Ndizoti Bushiri chaka ichi kunali kumwaza ndalama osati masewera mpaka na kufika point yoti muno wake watsimikiza kuti azona ndazimwazadi chaka ichi cha 2025 pako mafika 5 billion kupata mamwaza ndalama zimenezi kuzimwazira pa zotani nanga kodi zolinga zanu nzotani. Ndetu pamene mafunso amene wali mkamwakamwa ndi pamene akubwera umatsindika zotapa ndesindatitu chaka chobwerachi ndikhaso ndikumwaza khobiri osati masewera. Bwanjino tifotokoze motere nkhani kunena kuti Bushiri mneneri kudzeratu pansi pa Goshen City Trust komanso Shepherd Bushiri Foundation akuti chaka chino chokha this year 2025 wagwiritsa ntchito ndalama zoposa 5.8 billion Malawi kwacha kuthandizira nzika za dziko linoli magawo osiyanasiyana amoyo. Ndetu kumakamba zonena kuti akuti anagawa chimanga cha ndalama zokwana 3 billion Malawi kwacha kugawa mwene mabanja amene anakhudzidwa ndi njala kugawa osayang'ananso nkhope. Kuchoka pamene paja akuti anatenga ndalama zokwana 1.2 billion Malawi kwacha ndi kuzikhuthula ku timu yadedza Dynamos kuti isafe timuyo ipitirire. Dzachoka pamenepo kudadzapezeka zoti anadzayambitsa tsopano akuti Shepherd Bushiri Foundation Football Talent Scout Project imeneyo ndikunalitu kukhuthula ndalama kumene kuja ndalama zomakwana 800 million kwacha ndipo akuti imeneyi inayambika kale ndithu chakumchinji uku iyayi basitu kukhala ngati kukokera maluso ampira kuyamba ndithu anakali ana ayitsodzera yawa zachoka pamene padzapa kunapezeka zoti anazalowa kumbali noyayani ya maluso arubiditsa patsogolo maluso ndiye kunalitu kupereka kuti 500 million Malawi kwacha imene anadzayikhuthula ku Times TV komweko ndithu kwali na blind bandaku akuti kukhale mpikisano omwe udzitchedwa kuti Malawi has talent paja ku America kuli amati America got talented iwo akuti ku Malawi khala Malawi has talent ndipo kudzikhala tsopano kapezana anthu amaluso siyanasiyana azibwera pamene paja basi ine luso langa lotere akapikisana adzera ndirapo kandalama pamene pajapa ndalama ndithu yokwana 500 million Malawi kwacha imene anayikhuthula ku Times. From there kunadzapezeka zoti anazatenganso ndi kuti 100 million Malawi kwacha ndikuzayika tsopano akuti ku ka competition kaja kamatchedwa kuti Miss Malawi chanchana ari kusankha chiphadziwa cha Malawi basi kumene kwakapikisana ndipo ati amene azapambane kumene koko sinangakalinga ndi zochitika zoti zimafuna kuti ziyendesedwe ndalama ndi atopambanayo adzampatsatu ndalama zokwana 30 million Malawi kwacha ngati mphoto yake pamene popo. From there kumata mwina mwake basi zatha chani ati kunaza anazalowa ku mafilimu tsopano ndi anadzayipatsatu Film Association of Malawi jematsogozedwa ndi Dorothy Shonga uyu mkazi wa Zeze Kingston anayipatsa ndi kuti ndalama zokwana 100 million Malawi kwacha ndipo nomwe zina anapezeka kuti anayimangira ofesi chani pajana apita kampempha ati ndino zinazo kunapezeka zoti anathandizira chionetsero cha makanema cha film festival tata kumakhala music festival kuno ku Malawi koma sikukhala film festival tikhaso ndi film festival ndetu Bushiri anagwaponso pamenepo kuthandizira kuti chilinganizo chimenecho chitheke ndithudi. Kumata basi zatha iyayi anazalowa sori filimu ija kuti chani Welcome to Maula Prison yachinaphwedwa ija imene chachina nikalagwa chani imene chayi achina gente imene chanapezeka zoti anathandizaponso ndi ndalama zokwana 50 million Malawi kwacha kuti filimu ija ikidwe pachani pa YouTube fanka kuti filimu iyi anthu sayionera sitipanga zoti anthu ayionerera pokhapokha tipeze ndalama zimene tinalowetsa pokapanga filimu. Bushiri anangoti mufunika ndalama zingati ndalama zanu at least titangopeza 50 million zikhozo khawo at least mwina mwake tapangako ka profit ndi mmene tinalowetsera ndalama anangoti filimu yo muyike pa YouTube Amalawi arani ayionere 50 million ndipereka ndineyo ndera anthu kunali usangalala kuonera filimu ija otherwise uchoka nthawi imene zafika pano sibwezi titaonera filimu imene chayi zinakhala ngati filimu ija yafatsane mwayikumbukira sitinayionere bero enafe mpaka na pano pa nkhani zake ziti zomwe zinafenso tinangoyipseraso mtima ndara pirana inasukeze mudzikaonera kuchipinda wanu ndi ana anu
ndi azibalano basi libe nazo ntchito mwayiona kwa Bushiri anapanga zoona kuti film ichekidwe pa YouTube anthu kumayionera kukhala ngati kuyionera mwaulere koma ni ndalama zimene analipira Bushiri. Lero zachoka pamene paja kunalinso ndi kuti kuthandizana woyimba osiyanasiyana ngati Ndipo amene amakhazikitsa albamu yake japo sajada pompa anampasa ndalama kuzabweranso gwambaso ndi kuti wapatsidwanso ndalama pa akuti gwambazi grand finale abzora apereka ndithu ndalama zomakwana ndi 200 million Malawi kwacha munthutu kugwamo osati masewera. Mneneri Bushiri wachita zoterozo ndikuti akamenya maloto onse ndalama zija kumakakwana 5.8 billion Malawi kwacha. Funso pano ndilonena kuti kodi no Bushiri apanga zimenezi chifukwa chani? Afuna kutamika iyeyo atchuke kwambiri kodi zolinga zake ndi zotani? Chabwino tikho zosiyana zimene anthu amayankhula zosiyanasiyana fo anthu amayankhula zosiyanasiyana kunjaku za Bushiri kumatenga kambe kuonena kuti at least tikuona ngati mbali yothandiza anthu ndi chakudya anakhala ngati wasevabe miyoyo nzika yabwino imapanga choncho pamene ili ndi ndalama imapanga zoti ndalamazo zipinduliranso mtundu wake. This is what we call giving back to the community, kubwezera kumene ndalama zimachokera chifukwa iyeyo ndalama zakezo pokamba kuti zimachoka mu business ake omwewa ndi kuti omalima akalimalima chimanga kaya amakagulisa kaya ndi kuti chani zima business ake amapanga zotani kupanda kuti pamapeto penipo pozeko zone ndalama zija zabwereranso chani kwa anthu kuwathokoza anthu komanso kufunira Malawi zabwino. Leti tingaoneno kuti zomwe akupangazi ndi zija zimatchedwa kuti philanthropy kapena kunena kuti ntchito zachifundo basi kungokonda mtundu wa anthu ndi kuthandiza for the love of humankind akuti pongokonda anthu basi ndeti athandize ndithu. Tingathe kuona zinthu ngati zimene zozo komanso ndi kuti patriotic kukonda dziko lako zikuoneka ndithu mwa chifukwa muona ndalama zija sakungozikundikira koma kufuna zoti zithandizabe m'madera osiyanasiyana and izi ziwakambazi ndi zinthu zoti wayiwala kumwinaso mafizi wakhala kuperekera mafizi anthu osiyanasiyana ana enaso onena kuti anatayidwa ena kuzuzidwa chanchitsa khala kuwathandiza. So tingakambe zotibe ndi munthu otangofuna kuonesa zachifundo kaya zifukwa zake zina kaya ali nazo koma ife zomwe tikuona ndi zimene zomwe ndi zinthu zofunikira. Mangeni Bushiriyo mpitiseni ku South Africa makape mukufuna nakapita kumene koko ndi kuti machance oti angathandiza anthu ena akawawa asapezeke. Mukuona hayi tisakamberu zambiri pamenepo tingokamba zoti waodani kutaonako kunoko anthu apanga ndalama alemera koma chomwe amasanduka kuti ma motivation to speak atu. Inunso ndandani situkudziwani ndine billionaire atu basi ndine billionaire chani motivation speaker akuti basi kumalimbikisano anthu kunena kuti ayi ndalama kuti mukhale ndalama muzipanga zotere zoona zimene zozo inuyo mupanga contribute chani kuwathandiza anthu kutukula anthu. Ndine billionaire ndikuzeni kuti 5 ways kuti ukhale billionaire njira 5 kuti ukhale billionaire upange bwanji. Muona kumono uya kuti ndili nazo ndalama ine sindingakhale motivational speaker ineyo ndi philanthropist okathandiza anthu ndithu pa ground zomwe tikuona ndi zimene. So at least we can take that as a good thing, chinthu chabwino kusiyana ndi kuti akhale motivational speaker ngati mene timaonera anthu enawa akuti anasanduka mabillionaire ndi basi ntchito yawo basi akuti azilimbikitsa anzawo kuti kwawonikira njira zoti akhalire mabillionaire osapatsa nkomolo kandalama kampambako akhala bwanji billionaire alibe olo ndalama ya mpamba. Hayi mmene moto ndi mmene zakhalira. Inu mukuiona bwanji nkhani imene makazi ntchito za Bushiri mu chaka chimenechi cha 2025? Mungatiuze maganizo ena alonsewo mu comment section koma ndi kuti kumatiuza molemekeza maganizo anzathu akuti